Mõtlesin, et alustan seekordset videot siis autost. Olen siin koos enda väikse 7-aastase tütre Rahega ja plaan on meil siis selline, et sõidame praegu Kõrvemaale. Kell on umbes 5, päev on reede ja tagasi plaanime tulla siis alles pühapäeval. Tere tulemast meie ränduripäevikusse. Siin me matkame nii, et jalad villis, aga süda on rahul. Kolame kodumaa metsades ja piiri taga ning vaatame, kas see uus keer ka päriselt vastu peab. Kas me oleme juba kohal? Ei veel, kuid seiklusteni on jäänud vaid loetud sekundid. Seekord mul teile plaan mingisuguseid põnevaid seadmeid näidata ei ole, küll aga veedame muheda nädalavahetuse metsas. Meil on kaasas meie truu väike minihaagis Arvi, püüame kala, käime matkamas, teeme süüa ja kõigest sellest kokku valmistan ka siis teie jaoks ühe sellise umbes, 20-minutilise videojupikese. Tulge meiega kaasa. Kõrvemaal on üle 100 järve ja ka meie võtsime ühe neist oma sihiks. Sõita oli vaja vaid tunnike ja lubas tulla üks esimesi tõeliselt kevadise ilmaga nädalavahetusi. Meile päris tihti öeldakse, et mida te lähete sinna metsa ja teete mingisugust restorani kvaliteediga toitu, et vaadake ringi ja matkake, et see toit on ju lihtsalt kütus. Et ega meid tegelikult väga need inised ei huvita, aga täna tõesti me jõudsime siia metsa niimoodi, et enda laagri me saime püsti alles peale kella 6 ja tegelikult ka ei ole nagu viitsimist mingit suuremat kokkamist teha. Selle jätame homseks, aga täna õhtul meil on siis plaanis selline kiirtoidupakid, et mis siin on siis kartulipuder ja mangokarri. Vot nii, ja tisu. No nii, tere hommikust. Kuidas magasid, Rahe? Hästi. Kui kodus olla, siis me tavaliselt läheme magama niimoodi, et Rahe läheb kuskil kella 9 ja ärkab natukene enne 8 ja mina lähen kuskil 12 paiku, siis siin metsas olles kell 10 magasime me mõlemad juba sügavat und. Kell on praegu natuke 8 läbi, ehk mõlemad saime sellised head 10 tundi ööund. Aga nüüd on siis vaja süüa üks kiire hommikusöök, võib-olla natukene veel logeleda siin, vaadata väike multikas ja siis juba matkaradadele. Sellel ajal, kui nüüd siin kuum vesi valmib, mõtlesin teiega koos veidi manifesteerida, sellepärast, et mina usun ikkagi seda, et kui asjad saavad kõva häälega välja öeldud, siis need ka õnnestuvad või vähemalt on oluliselt suurem võimalus nende õnnestumiseks. Mõtlesin, et räägin teile alguseks natukene meie kanali edasistest plaanidest. Esimene plaan, mis mul on, mis peaks siis tõeks saama kas järgmises või ülejärgmises videos, on see, et mul on plaan siia Subaru Foresteri pagassi ehitada siis midagi matkaköögi sarnast, et sinna tuleb akukeskus, külmik, väike kööginurk ja siis sinna peale tekib selline lavats, kus siis reisi ajal saavad ka lapsed magada. Teine plaan, mis on ka, ma loodan, saab tõeks, on see, et meil on välja valitud katusetelk, mis tuleb siis auto katusele ja ka sellel aastal on meil plaan sõita siis 5 nädalaks Balkanile ja seekord on fookus sellistel põnevatel riikidel nagu Serbia, Kosovo,
Põhja-Makedoonia ja loodame välja jõuda isegi Kreekasse ja Peloponnesose poolsaarele. Aga siin tuleb nüüd see koht, kus ma loodan ka saada natuke teie abi. Nimelt, sellel aastal on plaan selline, et Leen ja lapsed sõidavad lennukiga Ungarisse ja siis mina sõidan neile autoga vastu ja sealt reisime siis koos edasi. Aga selleks, et sinna Ungarisse jõuda, tuleb mul ikkagi läbida nii 2-3 päeva Läti, Leedu ja Poola teid ning siin ma loodangi saada teie abi. Nimelt, kas minu jälged äkki viitsivad kirjutada siia video alla kommentaaridesse mõned ägedad podcastid või miks mitte audioraamatud, mida ma saaksin siis sõidu ajal kuulata, sellepärast et mina usun ikkagi seda, et kui sa sõidad ja kuulad midagi süvenenult, siis on ka väiksem võimalus, et sa jääd magama ja kui sul on väiksem võimalus, et sa jääd magama, siis sa saad ka teha pikemaid sõidupäevi. Nüüd, kui need asjad on kõik välja öeldud, siis jääb ainult lootus, et need ka päriselt tõeks saavad, et mul õnnestub valmis teha see sahtlisüsteem, et see katusetelk, mis me valime, on õige, siis et keegi haigeks ei jää enne lennureisi ja lõpuks, et kõik need fotod ja videod, mis ma seal reisi jooksul filmin ja pildistan, õnnestub mul kokku panna selliseks ägedaks playlistiks, mida siis teile hakata sügisest välja laskma. Näiteks ka praegu siin metsas olles, meie kunagi metsas muusikat ei kuula, küll aga vahel meeldib meil kuulata podcast'e. Ja ma kohe näitan, millist podcasti siin lõkke ääres ma praegu kuulama hakkan. Üks hetk. Kuku raadio seisukohtadega. Jäljed gloobusel. Reisikirge sütitab kõudrävel. Huvitava nüansina see mudalamp, millest me eile läbi sõitsime. See on läinud siin öö jooksul veidi jäässe. Ehk võib öelda, et öösel olid ikkagi üsna krõbedad külmakraadid, aga meil Arvis oli väga mõnus magada. See Vevori diiselküte on ikka väga hea asi. Lisaks sellele, et siit torni tipust on suurepärane vaade ümbritsevale ja näiteks taamal paistvale Jussi Nõmmele, siis on Kõrvemaa tegelikult üks väga põnev kant. Nimelt, siin asus nõukogude ajal sõjaväepolügoon ja umbes siin samas asukohas, kus on see vaatetorn, asus siis tulejuhtimispunkt. Ja kui vaadata seda metsa siin ümberringi, siis see mets on üsna noor mets, sellepärast et siin olid üsna tihti siis metsa tulekahjud. Kuid tegelikult on niimoodi, et vaid 10% sellest Kõrvemaast sai siis selle polügooni poolt, ütleme neid arme, kuid 90% oli tegelikult inimestele keelatud, kuid samas tänu sellele, et oli inimestele keelatud, siis on siin loodus väga hästi säilinud. Ehk tasub kindlasti Kõrvemaale tulla, sellepärast, et siin võib näha sellist üsna puutumatut ja ürgset loodust. Oi! Kõrgete ooside ehk siis rahvakeeli vallseljakute tõttu kutsutakse siis Kõrvemaad ka Eesti Šveitsiks ja üks selline vallseljak enne Mustjärveni jõudmist tuleb meil ka siis ära võtta. Eks nende Mustjärvedega on see, et neid on Eestis paras ports ja mina arvan, et enamus neist on pärinud enda nime ikkagi selle järgi, et tegu on rabajärvega, tal on tume põhi ja selle tõttu tundub ka tema vesi üsna tumedates toonides.
siin Kõrvemaal asuv Mustjärv on niisugune päris kena väike veesilm. Suvel on siin hea ujumiskoht, kust vette minna ja mina arvan, et tasub kindlasti siia jalutama ja vaatama tulla. Need on need hetked, kus sul on küll maastur, aga ta on ikkagi linnamaastur, mis siis, et tõstetud ja mingite rehvidega, aga võrreldes selliste masinatega on ta ikkagi alles poisike. Ma olen tegelikult teinud selle meie minihaagise kohta ka põhjaliku video, et lingin selle siia selle video alla, aga ma ikkagi näitan teile, et milline see mõnus metsakoht on, kus me seekord oleme. Seal eemal nende männipuude taga paistab siis järv, mida ma ka siis hiljem näitan, kus loodame natuke kala püüda. Aga meie ise oleme siis siin niisuguse väikse platsi peal. Siin on meie lõkkekoht, toidu tegemisnurk, chillimisnurk. Rahe ootab enda soojasid pirukaid seal praegu. Ja siin on siis meie see ARB telk. Selle kohta on ka pikem video ja siis see ARB telk on meie siis minihaagise küljes. Siin telgis me alati paneme vaibad maha, et on nagu mõnusam olla. Aga on siis meil selline istumiskoht. Õhtuti saame jätta selle haagise ukse lahti, et sealt tuleb siis sooja välja, siis siin saab istuda ja kaarte mängida või juttu ajada. Aga toas on meil siis selline väike segadus, aga kuna oleme seekord kahekesi, siis magame siin kõrvuti. Muidu on niimoodi, et lapsed magavad taga seal nari peal. Aga seekord oleme jah kõrvuti ja ilmselt saate aru, kus pool siis Rahe magab ja kus pool mina magan. Kui nüüd nähtu tekitab ka sinus soovi endale minikaravan hankida, siis mine respo.ee kodulehele, vali sealt endale sobiv haagis välja ja tellimust kinnitades ära kindlasti unusta kasutada sooduskoodi ARVIDRJET, sest see kood annab sulle kohe siraka soodustust. Hea nali on veel see, et olen küll kõva metsamees enda meelest, aga ma võtsin kaasa ainult 4 tikku. Ühe tiku kasutasin ära eile õhtul, siis teise tiku kasutasin ära täna hommikul siis hommikusööki tehes. 3. tiku kasutan ära nüüd kohe, kui ma hakkan grillima peale seda, kui oleme kala püüdnud. Ja siis 4. tikk jääb veel homme hommikuseks kohvi keetmiseks. Ehk no ütleme täppistöö, et ma olen ju töötan ka kvaliteedi alal ja võtsin kaasa siis täpselt nii palju tikke, kui vaja on. Ja selle kalapüügiga on ka see nali, et me oleme põhimõtteliselt kala saanud ainult Maltal, kui Mirt tõmbas välja selle tuunikala ja siis Montenegros seal jõe ääres saime ka kala. Noh, me oleme muidu ka kala saanud, aga videosse on jäänud vist ainult need 2 korda. Siis seekord see kalapüük siin Kõrvemaal läheb umbes samamoodi, et ilmselt me midagi videosse ei saa. Miks, küsite? Sellepärast, et ma olin täiesti kindel, et see järve jää on sulanud, aga siia järve äärde jõudes avanes meil siis selline pilt. Ehk noh, põhimõtteliselt ongi järv sulanud. Aga meil on kaasas selline üsna lühike ritv ja põhimõtteliselt ainuke koht, kus me saame siis nii-öelda seda ussi solgutada, on siis niimoodi. Kuigi kala ilmselt ei saa, siis minu väikse tütre Rahe kõige lemmikum snäkk on camembert juust ja sinna kõrvale mustad oliivid.
panin sinna veel mingeid asju, aga ole siis hea, väike rahe. Kui sa võtad lapse ööseks metsa kaasa, siis sa mitte ainult ei näita talle loodust, vaid sa paned ta päriselt ka loodust tundma. Sellepärast, et ta saab ju tunda külma, ta saab ise tassida endale puid ja siis nende puudega teha endale toitu. Ta saab aru sellest, et kui väljas läheb pimedaks, siis see ei tule ainult sellest, et sa oled tule kustu pannud, vaid et päike läheb looja. Öeldakse, et täiskasvanud otsivad mugavust, aga lapsed otsivad kogemust. Ja meie siit Arvid ERJ kanalist oskame öelda teile seda, et proovige enda seest see laps üles leida, sellepärast et kogemused on ikkagi nii palju rohkem väärt kui lihtsalt mugav ära olemine. Ma küll ütlesin, et ma teile mingit seadmeid ei näita, aga üks kast mul siin ikkagi on ja ma panin juba selle kokku ka. Siin sees on selline asi, Solostovi oma siis. Mis te arvate, mis see on? Vaatame, näitan siis lähemalt. Selline asi. Ja tegelikult see peaks siis olema popcorni tegemise kopsik. Ei ole seda kunagi katsetanud, mul on siin kaasas võiga popcorn. Panen selle kõik siia sisse ja vaatame siis, kas tuleb meil mõnus kinoõhtu popcorniga või kärssab see popcorn lihtsalt ära. Meie tulime nüüd tuppa ära, hakkame vaatama sellist asja nagu Kapten Mõõkhammas The Movie ja siis kobime magama ära. Aga kui teil veel und ei ole, siis vaadake näiteks meie eelmise aasta Balkani reisi videoid ja siis hoidke meile pöialt, et ka selle aasta Balkani reis õnnestuks sama hästi kui mitte ägedamat. Okei. Kobige magama või siis vaadake Balkani reisi videoid. Tšau! Kui tahad meie kohta rohkem teada, siis hüppa meie kodulehele. Seal on sooduskoodid, Leenu äge blogi ning kui arvad, et võiksid ka meie tegemisi toetada, siis seal on selleks olemas ka üks maagiline nupp. Ära muretse, kõik videod jäävad ka edaspidi tasuta vaatamiseks. Toetuse eest me juustu ega vorsti ei osta, vaid paneme kõik kanali arendusse.